contempla la hoja afilada de fina espada, daga y puñal. Igual que mi cantarillo, con el agua se colmó, con sus decires, ay madre, se llenó mi A lo que parece, por hoy se da de mano a la labor. Sí es, como lo decís, sí. Por algo vuestra espadería, maese Andrés Muristen, es la más famosa de Toledo. Gracias a vuestras mercedes, que la honráis con vuestra presencia. Días pasados oí de labios mismos del rey un cumplido elogio de vuestros haceres. Oh. ¿Dónde hubisteis la dicha de hablarle? En su propio alcázar, que me llamó para darme encargo de una pintura. Podéisme creer cuando os digo que el tal lienzo es mi constante obsesión. Sueño con dicho cuadro. Una virgen inmaculada para el real oratorio. ¡Obra de empeño! De tanto maese que aún no me atreví a comenzarla. ¿Y a qué aguardáis? A dar con la mujer cuyo rostro refleje la pureza que yo imagino. Pues aquí habéis de encontrarla. Cierto, que yo a la ciudad vine atraído por la hermosura de una dama de humildísimo estado. Constancica se llama y en el mesón del sevillano sirve. Así es lo cierto. Pues con vuestra licencia voy a traeros los encargos. Pues ahora os digo, señor artista, que no necesitáis mesón del sevillano, ni aun siquiera salir de aquí, para ver a una de las más grandes beldades de las que se ufana Toledo. ¿Qué decís? El señor corregidor se refiere a Raquel, la hermosura conocida como la moza del cigarral, la hija del maese Andrés, el dueño de esta espadería. ¿Tan bella es? En su rostro hechicero hallan venturosa hermandad las gracias de la Virgen cristiana y los rasgos más característicos de la raza hebrea. Decid entonces que ni hecha por encargo encontraría un modelo mejor. Aquí tenéis, señor, vuestra espada, pulida y remozada. ¡Bravo hierro! Mirad cómo brilla su fino acero. Como un rayo de luna. Así la quiero. Espada triunfadora que ahora brillas en mi mano, que otros hombres y otras lides ya tu gloria conoció. Yo venero la nobleza de tu acero toledano, que en el Tajo entre las aguas te templo, te
brilla tizona del fino acero, igual que claro rayo de luna, brilla tizona que a tu luz quiero hallar la senda de mi fortuna. Sé las lides como rayo que no cede ni perdona, y eres siempre que te asisto la senda de mi fortuna, brilla tizona que a tu luz quiero hallar la senda de mi fortuna. Bien se ve que vuestra mano, aunque maneja el pincel, también sirve para la guerra. Hasta mañana, maestre. Id con Dios, señor comendador. Os acompaño. Yo también he de irme. Oh, gracias, señor. Estoy siempre a vuestras órdenes. Qué gran triunfo si lográis que Raquel os sirva de modelo. ¡Ya hemos llegado, señora! Y gracias por el trabajo que os tomasteis. Si a esto llamáis trabajo, ¿qué fueran los que pasé yo por esos mundos? Si yo os refiriese el porqué de mi estancia en esta imperial Toledo, pienso que lo tomaréis por invención de amoroso romance. ¿Amores hay de por medio? Contad, contad. ¿Y cómo les pica la curiosidad? Lo primero que hais de saber es que este que os habla debe gran parte de sus desdichas a su valor desaforado. Bien está el valor en los hombres. Hombre, es mi herencia y mi obligación. Imaginaos, el Rodrigo de nombre, Díaz de apellido y nacido en Vivar, al pie de Burgos. ¡El Cid! Tocayo, nada más que tocayo y paisano. Bueno, pues mi valor y mi mala fortuna hiciéronme caer en manos de un pirata tunecino que a su vez me vendió como esclavo a otro fiero musulmán residente en Argel. Gracias a mi valor, a mi tremendo valor desaforado, pude escaparme y embarcarme en una desvencijada galera que venía para España. Apenas habíamos perdido de vista la costa africana, estalló una horrible tormenta. Olas como montañas nos sacudían sin cesar y una racha de viento rompió el palo mayor. Al final, creyéndome en trance de muerte, hice por salvarme la promesa de la más rara penitencia que vieran los siglos. ¿Cuál? ¿Cuál fue esa? Prometí a San Pedro, si me sacaba de aquel trance, casarme con la mujer más fea que encontrase este año. ¿Así prometisteis? Así mismo. Ahora sirvo a las órdenes de un gran pintor, honrado y noble caballero. De él dependerá el tiempo que permanezca yo en Toledo. Entretanto, heme aquí que, amén de mis prendas personales, cuento con unos 100 escudos en oro, buscando por el mundo una fea entre las más feas para llevarla al tálamo en cumplimiento de mi promesa. ¡Marine con 100 escudos! Hombre, al fin os encuentro, señor perdido. Pensé si se habría tragado la tierra a mi escudero. Vamos, señor, venía a la espadería a buscaros, sino que me entretuvo un momento y... He de perdonarte la negligencia en gracia a la causa de ella.
¿Verdad, señor, que son hermosas las toledanas? Eso no lo diréis por mí, que siempre pequé de desgarbada. Vale. Ni por mí, que siempre fui ojiturbia. Vaya. ¿Y yo, patituerta? ¡Vaya! ¡Seré yo la graciada! ¡Vaya, quita, quita, condenada! ¡Dice graciada, si es más fea que pegarle a un padre! ¿Pero qué es esto, Rodrigo? Pues señor, no sé, que les he caído en gracia, que les he gustado, que de hacerle. Y como han sabido de mi promesa a San Pedro, y vos encontrasteis ya a esa tal hermosa fregona del mesón del sevillano que buscabais como modelo? De conocerla vengo, pero me hablaron de otra beldad. Ah, ¿y dónde vive? En esta casa, es la hija del espadero. Ah, pues de la casa sale una dama. ¿Será ella? ¡Ya la has conocido, señor!
En verdad no me engañaron. ¡Le ha vuelto los cascos la zagala! Ah, sois vos, señor artista. Dios os guarde, maestro Andrés. Disculpadme y oíd. ¿Es vuestra hija la dama que salía hace un momento, hace un instante de aquí? Sí, Raquel era, en efecto, sí. Pues escuchadme, maestro Andrés, cuando os digo que he conocido a la modelo que andaba buscando para mi cuadro. ¿Qué decís? Mi Raquel, pero... ¿Oís? ¿Qué es esto? ¡Espadas! ¡Pero en la batalla de Lepanto me llevo el botín! ¡Una mujer! ¡Es la voz de mi hija! ¡Raquel, querida! ¡Tres contra uno! ¡Ahora va a ser más igual la partida! ¡Allá voy! ¡Gracias, caballero! ¡Ah! ¿Os han herido? Nada apenas. Aún escapamos mejor que sospechaba. En peores trances me he visto y salí. Ah, los traidores sin duda ofender quisieron a mi Raquel. Y vos entonces la defendisteis. Ciertamente. Oh, señor conde, no acierto a pagaros. Padre. Quedo a vuestras órdenes. Y yo a las vuestras, señor. A fe que es bella la dama. Por esta vez falló el golpe. Mas he de lograr mi intento antes que llegue la noche. Permitidme vuestra rida restañar, ya que sin quererlo he sido la causa de tanto mal. Si vos no acudís, don Diego lo hubiera pasado mal, y fuera bien merecido. ¿Por defenderos? No más que en apariencia. El malvado puso en mí su torpe afán una noche, y esta tarde, junto a la catedral, en un callejón sombrío, vino a mí. Quise escapar y me alcanzó. Lancé un grito, y viniéndome a amparar, tres hombres luchó contra ellos. Y vos sabéis lo demás. Yo, que torpe mi tizona, puse al lado del rufián pensando que os defendía. Vuestro mérito es igual. Oh, Raquel. ¿Sabéis mi nombre? ¿Y quién lo puede ignorar si fama en Toledo entero vuestra hermosura le da? Sois galante. Si pudieras, hermosura, copiar con mis pinceles. ¿Sois pintor? Pintor que a rogaros va, que para llevarla a un cuadro le prestéis vuestra beldad. Insolente, presumido, fanfarrón y pendenciero, procediendo cual villano, vos corteja un caballero que tan solo la ropilla y el nombre tiene de tal. Si él os pide vuestra honra, yo amor brindaros prefiero. Él es la fuerza insolente y yo soy el madrigal. Insolente, presumido, me corteja un caballero, de sus acechanzas ruines defendióme vuestro acero, y por eso agradecido yo siempre a vos viviré, mas el amor no se logra. Defenderme ha sabido con su acero.
sentía, por mi senda no cruzaba. Si al mirar hoy vuestros ojos, en su fuego me abracé, este amor la vida entera colmó como yo aguardaba. ¿Se habrán marchado? Estoy casi seguro. Se han marchado. Estoy seguro. ¡Ja! ¡Huyeron los cobardes! ¡Bigardos, marsines y felones! ¿Dónde estáis? ¡Aguardad, vive Dios, a que la tizona de Rodrigo! ¡Rodrigo! ¡Ay, Dios me valga! ¿Qué hacías, Rodrigo? ¿Dónde estabas? Este señor, siempre cerca de vos, señor, junto a vos, cuando la descomunal batalla, junto a vos, cuando huyeron los bigardos, marsiles y felones, junto a vos, cuando... ¿Qué veo? ¿Estáis herido? ¿No lo advertiste y estabas tan cerca? Veréis, es que yo... ¿Qué rumor es ese? ¡Oh, Cristo! ¿Serán ellos? ¡No! ¡Ah, Dios me valga! ¡Son las feas del barrio que me persiguen! No, no son sino una caterva de lindos que andan en pos de la hermosa Constancica como siempre, la fregona del mesón del sevillano. Esos vienen por donde vos miráis, las feas son estas que no me dejan tranquilo con tal de mostrarme su fealdad. He logrado lo que nadie en el mundo, la coquetería al revés. ¡Ah! No, no, no.
momento y será el medio que del asedio nos librará. Lo evitaremos de esa manera. Tiene una dama y tiene un galán. ¿Quién lo pensará? ¡Vamos allá! Si es un infierno tenerlas junto, a vuestro lado la gloria está. Podéis hacer hasta chocolate si os place, vamos. Ya os lo devuelvo, soltad. ¡Soltad! ¡Soltad! Si el tomarlo fue solo un pretexto para alejar a esos moscones. Ah, ¿era solo? Pues sí que os serví de espantapájaros. Buen oficio representé por mi vida. Bueno, así fue mayor vuestra gentileza. ¡Ah, mi gentileza! ¡Ya está! ¡Otra pieza cobrada! Lástima que sea tan hermosa. Ah, pasad, hermosa doncella. Yo os guardo. Va tan a prisa que ni siquiera se ha fijado en mí. Ay. ¡Dios os guarde, maese! ¡Ay, que él esté con vos, linda Constancica! Un señor huésped de la posada mandóme a recoger una daga que dice os dejó anteayer para arreglar la empuñadura. Ah, en verdad te digo que vuestro señor tío no sabe a quién tiene alojado en su mesón. Un hombre de letras dicen que es el tal Hidalgo. A mi parecer, os voy a decir que creo que tengo su tal ingenio, es tan extraordinario que él, mis horas de ocio, nadie como él ha conseguido entretenerlas. Así ha de ser. Como lo es también que no a mucho le oí decir que tiene escrito un libro, aún no conocido, en el que narra las historias de un ingenioso hidalgo, que por ser bueno y noble en demasía, a todos parece loco. Así es. Tomad la daga, doncella. Gracias, maese. Os acompaño. No haga el diablo que quieran importunaros de nuevo. Y mi brazo servirá para espantar a los moscones. Vamos. Dios os guarde, maese. Y con él. ¿No sentís temor de que al vernos juntos nos hieran las lenguas maldicientes? Yo no siento sino que seáis tan hermosa. Ah, si fuerais fea. Es si al menos tuvierais la nariz roma, los ojos turbios, las patas zambas, o si quiere, una tenue joroba. Entonces no os gustaría. Anda, pues es verdad, no había caído. Ay. Perdona, San Pedro. Salid, mis fieles criados. Lo que os dije recordad, y esta noche será mía la moza del cigarral. Nadie en la plaza, sola la calle, no se propicia la oscuridad. Nadie sospecha que la paloma hoy a su casa no volverá. Nadie en la plaza, sola la calle, no se propicia la oscuridad. Nadie sospecha que la paloma hoy a su casa no volverá. Ocultaos por ahora. Cuando llegue la paloma, si resiste a mi pasión, la cogéis entre los cuatro y a la moza que idolatro la lleváis hasta el mesón. Nadie en la casa, sola en la calle, no se propicia la oscuridad. Ella no sabe, pobre paloma, que hoy a su casa no volverá. Raquel, divina doncella. Dejadme pasar, señor. Es tarde y mi padre espera. Más tiempo te espero yo. Ya os dije que mi cariño no será vuestro jamás. Pues de tu grado, por puerta. Juro que mía será. ¡Socorro! ¡La boca, pronto! ¡Canalla! ¡Canalla! ¡Hija! ¡Hija mía! ¡Hija! ¿Qué ha pasado? Me han robado mi hija, mi Raquel, perros, canallas, malvados. ¿Quién es él? Cuando salí el rufián se la llevó.
ni ella pude defender, ni él supe conocer. Pero le conozco yo, y aquí vos quiero jurar que a quitársela de ir y la sabré rescatar, aunque tenga que morir, o aunque tenga que matar. Castellano, no. Os iba diciendo, señor, la pregona del mesón del sevillano ha me asegurado que hasta su casa llevaron a una mujer tapada. Y según como ella gemía, bien puede afirmarse que contra su voluntad encuéntrase allí. ¿Estás cierto? ¿Y no sospecha Constancica que la encerrada sea Raquel? Ni por pienso. Además, que la moza del mesón no conoce a la del cigarral. Está bien, quédate en el mesón. Soborna al mesonero y arréglatelas para saber sin que de ti sospechen. ¿Y vos? Yo seguiré los pasos y os espero en la ventanuca que hay en la calleja. Bueno, pues hasta luego, señor. La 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 la
vez más, aunque sea de noche, debemos llegar y volver mañana para descansar. Después de vendido lo que aquí traemos para las mocitas que quieran casar. Para las mocitas que quieran casar. Toledana traigo para ti unas galas con las que serás la mujer más feliz que a quien puedan amar. Toledana traigo para ti. La Barterana somos, venimos todas de la Bartera. Traemos mercancías de la Bartera y de Talavera. La Barterana somos, nacimos todas en la Bartera. Lindos encajes traigo de la Bartera y de Talavera. A bailar y que por las escaleras baja el padre Juan, pidiendo limosna a lo militar. Y baja diciendo, agáchate Pedro y agáchate Juan. Agáchate Pedro y agáchate Juan. Ese es nuestro cantar popular, con que expresa su dicha al bailar. La mocita feliz que en Toledo nació, ese es nuestro cantar popular. Hermosa Costanza, llena mi vaso hasta el borde, y el rigor de tu desdén es entre su espuma se ahoga. Más me holgará que os callarais. La moza no se alborote, que nadie la ofende. Ya voy, ya voy. ¿Quién llamará? Abrid y lo veréis. Buenas noches. Alabado sea Dios. ¿Tiene esta casa por nombre el Mesón del Sevillano? ¿Así la llaman? Entonces decirme, señor mesonero, si al menos por esta noche hay un lecho donde descansar unas horas hasta mañana. Sí, por supuesto, podéis pasar. Gracias. ¿Dónde diablos he visto yo esa cara? Que va cargado con los hábitos de los padres de la orden. Por mi vida que yo conozco a ese hombre. Vos, padre, venid conmigo. Yo... tras los sacos voy. ¡Vamos, vamos! El señor conde estará al llegar. ¡Uy, esa mujer! Ya te lo he dicho, que no cesa de llorar, si es que da pena oírla. Ya
Ahora mismo estará aquí el señor conde. ¿Por qué ha cambiado ahora su traje de caballero por calzón y ropilla de mozo de mulas, eh? Allá él. Hola. A vuestras órdenes, mi señor. Para no dar lugar a sospechas, he dicho que vengan después músicos y cantores. Quiero que bailen las mozas. ¿El rufián? Y que nadie imagine quién se esconde bajo este humilde traje. Ya sabéis que mi casa es vuestra. Y para cumplir vuestro mandato de atender a quien vos sabéis, aquí está mi sobrina Constancica. ¿Vuestra sobrina es esta? Más parece hija de comendador que sobrina de mesonero. Más parece. ¿Y vos, señor mozo de mulas? A fe que tampoco lo sois por vuestro aspecto. No entiendo lo que decís, señor, con eso de ser o no ser mozo de mulas. Yo sí entiendo. ¿Qué gente de servicio tenéis en esta vuestra posada? ¿Esta no es joya para andar en el estante bajo de un mesón? Señor. Digo, doncella, que no solamente os pueden llamar ilustre, sino ilustrísima. Pero ese título no había de caer sobre el nombre de una fregona, sino sobre el de una duquesa. No es fregona, hermano mozo, que todavía la tengo de ver fregar el primer plato. Así es ella fregona como vos sois criado. Decid vos ahora, ¿quién es el dueño de una imaginación tan desaforada? Un hombre que en sus mocedades fue soldado y que ahora es poeta. Dicen que el Lepanto perdió el uso de su brazo izquierdo. Pero vaya, que mayor es su fama por haber compuesto muchos libros que ahora andan de mano en mano. Aquí se dispone a escribir otro y afirma que habrá de darle a mi casa mucha fama. Oh, en verdad debí figurármelo, que según el teje sus fantasías bien se advierte su trato con las musas. Maese huésped, nada os digo. Cuidad esa dama que no ha de pesaros. Yo he de tardarme poco. Ay, menos había de pesarnos si de aquí pronto la llevaran. ¡Calla tú ahora! Y tú, cuida de estar atenta. Vaya a ser que necesite algo esa mujer. Ay, válame Dios. ¿Y que de esta suerte se pueda perder una doncella sin que a nadie les vaya la mano? Y que semejante majagranza ha de ser mirado y alabado. ¡Alabado sea Dios! ¿Eh? ¡Alabado! ¡Ay, el fraile! ¿Necesita algo, padre? ¡Nada, hija! ¡Rodrigo! ¡Silencio! ¡Calla! ¡Estamos solos! Pienso que sí. ¡Lo sé todo! ¡El secuestro! ¡Los propósitos de don Diego y el nombre y condición de la encerrada! ¿Pero vos qué hacéis vestido con esos hábitos sagrados? Pues son de la carga que trae el fraile. Con poco respeto le tratáis. Pero la intención es buena. Heme cubierto con estas sagradas vestiduras para, sin inspirar sospechas, ayudar a vuestros caritativos sentimientos de abrir la jaula a la paloma. Dios sabrá pagároslo y mi amo también. Guardad vuestros dineros, señor fraile de Mojiganga. ¿Qué vos pensáis, eh? ¿Acaso es mi intención como mercancía en Zoco Dover? Sabed que si a mis sentimientos mirar hace ya mucho tiempo que fuera libre la cautiva. ¡Fregona caritativa! ¡Princesa de la escoba! ¡Reina del fogón! ¡Aparte, hermano fraile, que se escurre! No mientes en la frailería, pardiez, que aunque visto de lana, no soy borrego. ¡Qué pena tendrán las pastoras! Con tal de que tú lo fueras, yo ve, ve, ve. Si tú fueras pastora y yo fuese corderito, ve, ve, triscaba por el prado, travieso y rizadito, ve, ve. Si yo fuera pastora, tú fuera mi pastor, ve, ve. Que tierra me arrullará, que amante me contará, que ardiente me pintará las ansias del amor, ve, ve. Amor, terrible cosa, tú lo has nombrado, no lo mientes, hermoso, que es gran pecado. Decís que es gran pecado. De perdición, si no le salva un acto de contrición.
bien, el infierno abrirá para ti su mansión. ¡Padre mío, qué horror! Yo pequé, yo pequé. Si es pecado de amor, perdonarte sabré. ¡Confesión! ¡Ay, hija mía! ¡Hija mía, hija mía! Porque imagino que tú estarás arrepentida, ¿no? Lo está toda la vida la que un galán odio. ¿Yo? Yo. Pues de mucho sentido que alguna he conocido que ante un galán rendido su corazón abrió. ¿Tú? Yo. Y ya no le cerró. ¡Ay, qué miedo le da! Mi perdón, el infierno abrirá para ti su mansión. Ay, hija mía, ¿qué vamos a hacer contigo? Si es pecado de amor, perdonarte sabré. Esta sí que me la ha dado buena, ¿eh? No olvidéis vuestra promesa, tan fea os parezco. No recordéis mis cuitas y satisfaced vuestros caritativos sentimientos. Traedme acá a la hermosa Raquel. He de hablarle en nombre de mi amo. Bien quisiera. Y vos, no teméis por vuestra parte las iras de quienes aquí la trajeron. Ya he dicho muchas veces que yo no temo a nada ni a nadie, porque soy fiero como el león. ¡Astuto como la serpiente! ¡Sanguinario como el leopardo! ¡Valiente! ¿Qué hacía su reverencia? No se retira. ¡Valiente como el canario! ¡Don Diego! Pues que el corazón del fraile también se inflamó en secreto por vuestras gracias, cual todos. Y está en tus encantos, Diego. Donosa es, señor, la burla. Esta es Constanza. Don Diego, que ya su nombre conozco, enamorarla en secreto pretende. Y mozo de mula se finge para este objeto. Falta saber quién es ella, que la moza, lo que entiendo, no es lo que parece. Cumplid mi encargo. Aquí espero. Hermano mozo. Señor. Vuestra inclinación entiendo. ¿Por Constanza? Está a la vista. Ah, ¿pensáis que...? Sí, así lo pienso. Y en verdad que lo merece la fregona. Yo confieso que de cuantas vi, y vi muchas, ninguna le iguala en efecto. Señor, por mi nombre os juro que jamás mi pensamiento se fijó en esa doncella. Eso, mozo, así lo creo, como que vos sois villano y ella fregona en Toledo. Pues con ella, señor Manco, erráis, pese a vuestro ingenio, porque fregona es la moza como yo soy caballero. Sois esquiva. Soy honesta y os aborrezco. Os amo. Yo tendré quien me defienda. Pues he de haceros mía, de grado o por puesto. No quiero afligiros más, pero esta noche saldremos los dos de Toledo. ¡Maese huésped! Señor. ¡Cerrad la puerta cuando salga! Oh,
queréis, hermosa doncella? Que es que me partís el alma. Salvadme vos si sois tan caritativa cual lo parecéis. Os lo prometo. ¿No sabéis? Alguien que os interesa mucho logró averiguar vuestro encierro y espera un aviso mío muy cerca de aquí. ¿Decís verdad? Pronto lo veréis. ¿Qué ruido es ese? Bueno, serán los mozos de mulas y los músicos que don Diego previno para así mayor disimulo de sus propósitos. Bueno, subid a vuestro aposento y estad tranquila. En vos confío. Sí. ¡Por aquí! ¡Entrad, entrad! Que la de hoy es noche de holgorio en el mesón del sevillano. El mesón del sevillano es más alto que la mar. El que puesto de los dedos y las piernas se tendrá. El mesón del sevillano es más alto que la mar. ¡Dame acá la guitarra, ventero! Y a las mozas hagamos bailar. Atended a mi son porque quiero al bailar lo primero que miréis a las notas que os voy a tocar. Parece. ¡A fe, que tiene brío! ¡Que vaya al diablo! ¡Hipos primero, señor Sobón! ¡Calle la princesa de la escoba! Aquí no hay princesas, pero sí, Vigar. ¿Eso es a mí? ¡Vaya pato, lo he hecho todo a 12! ¡Dejadlos! ¡Dejadlos que se vayan! ¡No tienen alma para mirar tranquilos el brillo de nuestros aceros! ¡Fuera! ¿Y qué hemos de hacer ahora, señor? Esperad afuera. El coche aguarda en Socodover. ¿Y los caballos? Prevenidos están. A poco de dar las 12, estad atentos a mi señal y entraréis conmigo. A vuestras órdenes, señor. Escuchad vos ahora. Ven. Si esta noche logro mi propósito de sacar a esa moza de vuestra casa, sin que de ello se entere ni el aire, sabré recompensaros con tantos doblones como pelos tenéis en vuestra cabeza. Ah, eso está bien. No tendréis miedo. Horroroso, señor. Si la justicia llega... Yo sabré librarme de ella.
Si vos place aguardar, noble señora, y que le escuchéis, aquí rendido se implora a este criado de vuestra gentileza. Vaya a ser enhorabuena, señor mío, que en hidalgo cual vos también mirado, más que razón parece desvarío, tratarme de grandeza y señorío la que sirve, no ha menester criado. Digo yo que me tengo como tal, que el vestido humilde que lleváis, vuestra cuna, señora, tapa mal, pues con él, por mi fe, que no lográis ocultar un origen principal. Y digo también que vuestro enamorado tan receloso está de su persona que con ropas de mozo disfrazado pretende pasar aquí por un criado, mientras que vos sí parecéis una fregona. Vuestra verdad cayó en tan bajo empleo con este oficio que de vos conozco, mas lo pone tan alto mi deseo que viéndole, señora, no le veo, y conociéndole, le desconozco. Y digo que cuando empiezo en la bajeza de vuestro humilde estado en reparar, mis pensamientos acuden a borrar el sosiego, el donaire y la belleza con que nuestro Señor quiso adornar vuestra persona. Y doy en entender que tras de esa corteza un fulgor clarísimo se esfuerza en esconder un brillante de tan gran valor que se oculta de la luz por no querer que el sol se ofusque con su resplandor. No sé quién sois, ni de dónde vinisteis, tan solo sé que de aquí pronto saldréis y que esperando cerca tenéis al galán venturoso que escogisteis y que os llevará donde mejor estéis. Es lástima y muy grande, señor mío, que de verdad no fuera cosa real eso de ser yo dama principal y nunca un sueño de su desvarío. Juro por mi nombre que soy tal como parezco. Ved que quien pretendía ocultarse disfrazado por mí no viene, que antes ha robado a otra mujer en cierta espadería para ocultarla aquí mal de su grado. Si para asegurar esto que os digo, lo que es más cierto conocer queréis, desde aquel escondrijo, bien podéis de cuanto aquí suceda ser testigo, sin que nadie sospeche. Pretendéis engañarme, mas quiero obedecer. Pues vuestras impaciencias demorad. Aquí escondeos, desde aquí mirad, y antes de una hora no podréis tener ninguna duda. La única verdad es que siendo villana en tan noble empresa como es dar libertad a una cautiva, cuando llegasteis a emplearme iba. Esa acción sí que es digna de princesa. Y como una princesa, sois altiva. ¡Rodrigo! ¡Rodrigo! ¡Duermen ya todos! ¡Ven aquí! La fechoría tienen preparada para esta noche, pero hasta las 12 no será. ¡Ah, miserables! ¡Cuando yo los coja! ¡Más bajo! ¡Ah, miserable! ¡Cuando yo los coja! ¿Y vuestro señor? En la calleja espera. Bueno, pues hazle entrar por la ventanuca que por el portón podría ser visto de esos malandrines. Trayendo mi amo su tizón al cinto, ninguno de ellos puede llegar a la suela del zapato. ¡Te he dicho que más bajo! ¿Más bajo que la suela del zapato? Pues mira, no chancees y haz lo que te digo. Está bien, corro ahí. Mujer de los negros ojos, la de la trenza morena. Mujer de los labios rojos, como la flor del amor. Mujer de perfil gitano, que tiene sangre agarena. Prisionera, mi amor, de tu prisión viene a librarte, mujer
perfil gitano que tiene sangre agarena. Prisionera, mi amor, de tu prisión viene a librarte. Sabrá por ti para salvarte. La vida. ¿En qué mejor empeño podría perderla? Guardadla para mí. Ya es tuya para siempre. Mira con qué afán he de cuidar con ella. Vuelve a tu estancia y está tranquila. Pase lo que pase, llegaré a tiempo. En vos confío. Pintura sobre pintura, traiciones y encrucijadas, raptos, celos, cuchilladas, misterio, amor, aventura. Castilla y es España. Sonar de su campana. Sabe hablar al corazón, con voces de tradición, la catedral toledana. Sol
de la raza ibera. Dichoso aquel que naciera español y toledano. Oh, Toledo, si yo puedo, para tu honor y mi gloria, he de escribir una historia en un mesón de Toledo. ¿Reposa todo el mundo en la posada? Así lo creo, señor. Cerrad pronto y dejadnos el campo libre. Pero... ¡Obedece! Vosotros, subid conmigo. Aquí de mi encargo. ¡Dios me valga! ¡Santas y buenas! ¡Maldito fraile! ¿Queréis que lo eche a cinterazo, no, señor? No, espera. ¡Estarán tramando San Pedro! Tarde se recoge su paternidad. ¡Tarde! ¡Tarde! ¿Tarde? No es tarde, regular de tarde. ¡Tarde! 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 ¡Tarde, tarde, tarde! Sí, sí, tarde. ¿Dónde me darán la primera? Os pisáis el hábito. Es que no lo tengo. ¿No tenéis qué? No tengo hábito. ¡Costumbre, vamos, de andar a estas horas! Es natural. Sí. ¿A qué hora se recogen sus paternidades en el convento? No tenemos hora fija. Los hay que no se recogen. Yo sí que me recojo. ¿Qué hora me van a recoger aquí? ¿Os vais a pasar en pie toda la noche? Depende, ¿eh? Según me dé. Según sí, porque como me dé fuerte, me van a dejar tendido para imitarme. Este fraile no parece el que llegó antes. Llegó mi hora, Padre Nuestro. ¡Decid, Padre mío! No, Padre Nuestro. ¿Qué? Nuestro que está en los cielos. ¿Qué decís? Rezo. ¡Ahora! Cualquier hora es buena para dirigirse al Señor. ¡Uy, este fraile es de figurón! ¿Qué hacéis en rezar? Que los demonios rondan los mesones en las noches toledanas. ¿Toledanas? Sí. ¡Qué noche! ¿Qué decís entre dientes? Yo por la noche no digo nada. Bueno, ¿y por la mañana? ¿Qué decís? ¡Misa por la mañana! ¡Digo misa! ¿Y vos? Yo digo que vos decís misa como yo canto maitín. Y que ni sois fraile, ni cosa de lo que lo valga. ¿Quién eres? ¡El señor! ¡Yo, señor! ¿Quién eres, miserable? ¿A quién paso placa? ¡Yo no sé ni quién soy! ¡Maldición! ¡La justicia! ¡Perdidos estamos! ¡Oh, y por algo demoraba nuestro intento! ¡Juro! ¡Dale la sumisión! ¡Juro que no! ¡Bellaco! ¡Traidor! No. Si me salváis y si me soltáis, podré salvaros. ¿Cómo? Un momentito. ¡No le hagas caso! ¡Seguro que es otra añagaza! ¡Un momentito! ¿Dónde? Poneros estos hábitos. ¡Eh! ¡Excelente idea! ¡Claro! ¡Pronto! ¡Muy buena idea! ¡Venga, rápido, los hábitos! ¡Señor, estamos perdidos! ¡Los hábitos, venga! ¡Ay! ¡Vamos a ver! ¡Ayúdame! ¡Inútil! ¡Ponte el hábito! ¡Ese! ¡Así! ¡La capera! ¡Te ha puesto primero la capucha! ¡Se ponga primero la capucha! ¡Inútil! ¡Ayúdame! ¡Ayúdame! ¡Eso es! ¡Ay, mi madre! ¡Dios me valga! ¡Inútil! Pero vamos a ver, don Diego, eso es un poco torpe. Ponga así. Eso es. Ahora, venga. Muy bien. Usted para abajo. Ese, don Diego. Está usted, vamos para. Como para un cuadro, ¿eh? Eso. Tengo que abrir, ábrela. Sí. Aguardo un instante. Cuando entren, solo han de encontrar a una comunidad de pacíficos disciplinantes. Eso sí, disciplinante. Ya veréis lo que os dura la alegría. Ya. Vénganse todos. ¿Qué es esto? ¿Frailes? Hermanos,
llegó la hora de mortificar nuestros cuerpos pecadores. Arrodillaos, vamos a rezar. ¡Disciplinad! ¡Ay! ¿Pero qué hacéis? Señor, es para que no sospechen, ¿entiende usted? Don Diego, eso es... ¡Ulcerábalo! ¡Ay! ¡Lacerábalo! ¡Mortificábalos! Entonces son solo frailes. Ahora le estoy haciendo cardenales. ¡Desollamos! ¡Vive Dios! ¿Qué es esto? Aquí los tenéis, señor, la degollación de los inocentes. Estos son los malvados que buscáis. ¡Oh, traidor! He aquí al conde Don Diego de Peñalba. Cumplid con las órdenes que traéis. ¡Daos preso! ¡Uy! ¡Esto es una felonía! ¡Que ha de aclararse! Mientras se aclara, hacedme la merced de acompañarnos. ¡Eso! ¡Contadme! ¡Contadme! ¡A la orilla de la torre! ¡Venga, venga, venga! ¡Que me gusta a mí! ¡Que me gusta! ¡Disciplinar! ¿A dónde vas, Rodrigo? Pues voy a despertar al fraile verdadero. A cambio de la noche que he pasado, voy a pedirle que me cambie la penitencia. ¡Renuncio para siempre a las feas! ¡Ay, San Pedro! ¡Constantica! ¡Constantica! Pues ahora, señor, ¿qué hacéis? Ningún momento mejor para empezar mi labor. ¿Y sobre qué escribiréis? Vas a saberlo, curiosa. Escribo, Constanza hermana, la historia de una villana tan honesta y tan hermosa que aunque nació en baja esfera, por gran dama la tomé. Yo haré ver que lo fue a la gente venidera. La historia de mi persona. Y el título tengo ya. Pues ¿cómo se llamará, señor? La ilustre Fregona. Ya sois libre, Raquel. Vuestro padre nos espera impaciente. ¿Y después? Después, mía para siempre. Mi Juan Luis. Rosa temprana.
Thank you.